Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun atas telepon. Ngeten Yai, wau sampun dijelaskan tentang dalil-dalilipun tahlilan selamatan. Tapi ingkang tasih dadosaken kula timbang niku wonten daerah kula niku biasane sak sampunipun berkatipun dom niku wonten bujangipun. Titokne bujang. Bujang napa? Bujang niku kados sekul dicet abang. Nggih. Bujang terus Kula mboten ngerti bujang. Pokok panganan itu halal, sembelihane ya maca bismillah, sing dibeleh pitik duduk tikus, duduk kire. nggih. Ya nah. Niku biasane lek mboten wonten bujangipun niku biasane kadose napa? Dianggap masalah membawa sial pripun ngoten. Ya. Niki pertanyaan kula. Niku kalau memang mereka punya paham-paham yang kurang benar, ada kewajiban dari kita bukan untuk memberantas itu. Wong ya ora haram, sego bungkus gede oleh, bungkus cilik-cilik ya oleh. Ya dah. Lek oleh-oleh, mungkin wawasannya yang perlu diluruskan. Napa enten bungkus cilik-cilik? Niki damel wis apa lah? Mungkin apa? Sak durung mangan akeh mangan cilik apa jenenge? Pemanasan apa jenenge? Nggih. Kula kinten mboten usah disinggung. Yang penting tiang-tiang diterangaken gitu. Napa? Wajib itu apa yang diwajibkan syara. Sunnah apa yang disunahkan syara. Yang syara enggak mewajibkan, yang syara tidak mensunahkan, hukumnya mubah. Kecuali ada dalil yang menunjukkan itu haram. Wonten mawon. Wonten malih ya. Biasanipun saderengipun wonten hajatan kados mantenan wonten niku biasanipun wonten ritual kirim-kirim. Biasane niku wonten sesajen ingkang dipun deleh wonten tempat-tempat tertentu ingkang tujuanipun cirose niku ngakad damai kalian para-para mbah-mbah riyen, para-para lembut supados boten ganggu asale hajatan niku pripun tanggapan jenengan? Nggih, kula ngoten niku termasuk yang saya jelaskan ketika saya ngaji manten. Kadang-kadang lek sempat kula terangaken. Saya membuka keterangan ngoten niku biasanipun tak awali dari cerita Mbah Yai Ma'ruf Kedunglu. Niku lek diundang donga manten, dongane ngeten. Allahumma la iya masa ora oleh ora masa iya. Allahumma la iya masa ora oleh ora masa iya. Amin. Itu diambil dari hadis Masya Allahu kana wa ma lam yasa lam yakun. Lek pancen Allah karep mesti terjadi. Lek Gusti Allah ra karep ra kira jadi. Nah itu kita mantapkan akidah tauhidnya para jamaah. Ngaten para rawuh keyakinan Islam khairihi wa syarrihi minal elek apik sing nentokne kabeh Gusti Allah. Mantumu ngalor ngulon pangeran nakdirine selamat, tetap selamat. Mantumu hitungan ketemu selawe, takdir sukses, dia tetap sukses. Mantumu wage paing, tetap sukses, le Allah ngersakne sukses. Wis menghindari gunung pegat, wis menghindari ketemu selawe, wis menghindari wage paing, lek takdire mate, ya tetap mate. Artinya, jangan kait-kaitkan itu dengan akidah. Cara wong lakoni ngono mung krana tradisi ngono tok, pol-pole makruh tanpa meyakini apa-apa, tapi melok mbah-mbah niku yo kirang sae ngoten mawon, sebab wong jahiliyah niku yo punya tradisi melok ya kurang apik. Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Tapi diharamne ra kenek wong keyakinane wis bener. Napa to Kang kok ngono? Lah mbah mbiyen yo ngene kok. Apa yakin ini? Enggak. Apa karena percaya ini? Nggih mboten. Lah kok ngono mbah yo ngene kok. Lah niku cara dihukumi paling makruh ngono. Terus niku menawi wonten tiyang ingkang niatipun ngakot damai kaliyan lembut niku hukumipun pripun? Kewajiban sampean saya kan sudah matur diluruskan. Ojo dilarang tapi diluruskan akidahnya. Nggih alon-alon. Lah lek sampean kereng-kereng buyar semburat. Pasture lemah lembut, kiyaine ngamuk tok. Akhirnya umat yang awam lebih cenderung manut pastur daripada
kiai, dakwahi kiamat. Ngoten. Nggih ta? Jadi yo dilurusne tapi aja dilarani atine. Dil nggih. Wonten setunggal malih ya. Monggo. Wonten daerah kula niki masalah kunut ya. Wonten daerah kula niku wonten ingkang maos kunut niku ingkang setunggal napa? Salah setunggal lafaz niku di bulan balen niki. Atus babarik li fi ma'at babarik li fi ma'at babarik li niku hukumipun pripun? Terus hukumipun menawi kados Al-Fatihah semisal iya kana abu dua iya kana selain niku di baleni ping 3 niku tirasi kitab azkar oleh, apalagi saat itu pas mood ini apa? Pas atine sambung karo pangeran, mantep temenan. Di balen-balene sampai sak puase. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Oleh sampean donga sing liyane pisan-pisan, bareng pas sampai kalimat ini donga dadak ping bolak-balik. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Pas Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Ya Allah, jangan kau biarkan aku hidup jomblo. Jane ora ngerti maknane. Dilalah pas ikut tek pengen bolan balen. Dadi sabab ya esuk mben nglamar wong. Ya jodoh. Wong-wong sing judune sebel niku Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Ditambah dongane Nabi Musa. Nabi Musa setelah nulungi Safura ngombene wedhus, kan sumure ditutup watu dah. Karo Nabi Musa buka karo tangan kiwa dhewe lho. Banser ta. Luar biasa Nabi Musa. Tangan tengen kuburan, tangan kiwa rumah sakit. Tangan tengen mata ni wong Mesir sak kamplengan lho mati. Fawakazahu Musa faqada alai. Kampleng pisan cek mati. Tangan kiwa watu sakmono gede angkat. Setelah nulungi ngoten niku terus Nabi Musa ngiyup summa tawalla ila dhilli. Ngiyup rekeco ngono. Nyawang Fatayat ayu mendhe. Fatayat jenenge Safura, anake Mbah Kiai Su'aib. Anake Mbah Nabi Su'aib. Wah, ayu meredek dek. Cacak Safura ya dek ngono. Teke padha. Ngene iku Nabi Musa ndonga ngene. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, kula estu mbetahaken kebaikan panjenengan. Kula mbetahaken kesainan panjenengan. Cara pengirane marzuki ini dicap apa saiki apa selama ini belum baik. Ya Allah, saya benar-benar membutuhkan kebaikan panjenengan. Maksudnya pengen jodoh niku. Dungane makbul, Siti Safura wangsul ditakoni abahe Nabi Su. Dok, si awan wis mulih to, wis mari ndongakne. Anu Bah, nek wae ditulungi tiyang jaler ganteng kuat sibah. Perawan umure cukup nyeritakne Joko berlebih-lebih. Bapaknya cerdas, langsung menangkap sinyal. Wow, wis karep iki berarti. Lek rene apa-apa ceritane biasa. Apa wis mari ditulungi tiyang Bah, ngono tok. Tapi Safura mboten qawiyun amin. Ngono. Anu Bah, tiyang ini mentalis kuat Bah. Niku wau provos sumber gempol. Ya wis timbalono kon rene. Ngono. Sama nek duwe perawan dikarepne anak aja langsung kok iyani. Jokone kon brene didelok, diklarifikasi apik apa elek. Timbalono. Akhire Siti Safura nduki malih tamsi ala istihya, berjalan sambil tersipu malu. Niku marane Nabi Musa malih karo rada isin. Lek teng Jalalain wajahe karo ditutup jilbab. Mas Musa jenengan timbali abah. Karo nginceng awur. Dawuh ngeten Siti Safura,
inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Jenengan ditimbali abah pengen ngupahi sebab jenengan sampun bantu ngombeni wedhus. Jaremu enggak aku ikhlas. Ora usah ikhlas. Pokok abah pengen ngupahi. Monggo jenengan tindak teng dalem. Ngoten. Aku durung roh omamu. Ya wis aku ning ngarep jenengan teng wingking. Nah. Nabi Musa mlaku nang mburi ana angin. Kentole fatayat. Dina-dina ditutup aurate, ra tau dipamerne blas. Cara tapis ra tau buka blas. Masya Allah. Jadi jan mulus-lus. Lah ra tau kena lebu blas ada. Begitu kentole Safura buka oleh angin nakal, Nabi Musa langsung ra kuat. Imane kuat, imame sing ra kuat iki. Mbak, sampeyan nang mburi. Enten apa? Pokok sampeyan nang mburi. Sampailah di rumah Nabi Syuaib. Omong-omongan, Musa mantep, Nabi Syuaib yo mantep. Langsung dinikahkan. Inni uridu an unkihaka ihdabnataya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik. Dan seterusnya. Musa, Anda aku nikahkan dengan anakku yang bernama Safura dengan mas kawin angon wedhus tanpa bayaran. Ala antak juroni samane hajat 8 tahun. Nek sama nambah 10 tahun lek muangon berarti engko manake wedhus batin wedhus 2 tahun pen wis gawe modal urip. Tapi sing 8 tahun iku minangka bayar mas kawin. Oleh lho mas kawin ngene kok oleh. Saman santri ngunut kene melawarat tapi ngalim, rabekno anakmu. Mboten gaca mas kawin. Dengan mas kawin mulang TPQ 2 tahun. Oleh ngene. Ra dibayar blas. Kelem ora kira-kira ngene. Pun. Jadi tunggu di bulan balane niku oleh Wonten nggih Al-Fatihah. Wonten salat niku napa mboten anu iki? Mboten termasuk ziyadatul ruknin, ziyadatul ruknin. Semisal wonten Al-Fatihah kan termasuk rukun salat, napa mboten termasuk ziyadatul ruknin mboten. Nah ziyadatul ruknin sing batal rukun fi'li apa rukun qauli? Menawi mboten nggih. Nah, diwaca kasifayo. Ya. Nggih sampun. Mbah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Begini Kiai, mengamati perkembangan Islam transnasional era 80-an. Di sana ada Hizbut Tahrir, ada Ikhwanul Muslimin, dan lain sebagainya, ada LDI dan sebagainya. Pertanyaan saya itu begini Kiai, kenapa bisa muncul seperti itu padahal kita itu Qur'annya... Tak jawab nggih. Untuk di konteks Indonesia setelah diteliti ada yang memelihara. Oh iya, berarti sudah terjawab nih berarti. Nggih. Ya. Berarti Dan ada yang bandani. Nggih. Setiap ada aksi ada yang bayar juga. Yang bercerita begitu pertama penelitian oleh LIPI, buku nenten tenggriyo. Yang kedua oleh mantan hati. Surah saya tak sebut. Enggak hanya satu golongan, jadi kelompok-kelompok itu memang ada yang proyeknya Pak Rudini, ada yang kelompok apa itu proyeknya Pak Hanurai siapa? Wiranto. Nah, pokoknya ngono-ngono. Yang Solo niki sangat kental dengan Sudi Silalahi.
Tapi aja banter-banter. Tapi live ini ya. Live ini. Pokoknya ada yang memelihara. Iya. Terus saya nggak menyebut terang-terangan. Oke. Jadi golek ide. Terus lagi gini aja ya, kalau sudah terjawab. Jauh-jauh sebelumnya kita juga sudah tahu bahwa Nabi itu pernah meringatkan kepada kita bahwa besok akhir zaman akan terjadi firqah-firqah yang banyak sekali. Karena Nabi kulluhum finnar illa wahidan, yaitu ma'ana alaihil yauma wal ashabi. Selain NU itu apa termasuk ma'ana alaihil yauma wal ashabi? Ya. Terima kasih ya. Yang dimaksud ma'ana alaiya ma'ashabi itu akidahnya, akhlaknya, kelakuannya persis Nabi dan sahabat. Lek 100% irsa padha iku masuk swarga tanpa hisab. Lek 100 praiso 100%, wong yo sik duwe tauhid. Wong yo sik duwe la ilaha illallah. Tetap ada harapan masuk surga tapi yo mampir bareng. Lah mampir perkara salate kurang, perkara kadang adabe kurang, adab teng wali kurang. Ngoten. Akidahe yang enggak pokok loh, bukan akidah tauhid. Kurang pas, ngoten lho. Teng sahabat enggak duwe tata krama. Karena mereka masih punya la ilaha illallah, hatta ahlu sunnah ya tetap berfatwa orang yang punya la ilaha illallah akhirnya tetap bisa masuk surga. Mung le ahlu sunnah akhlake sip, kelakuane sip, akidahe sip tanpa hisab. Til nggih. Belakang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyuwun sewu, kawula badhe nyuwun pirsa nyuwun dipun jelasaken tentang riwayat atau dasar-dasar tentang pelaksanaan amalan Rebu Wekasan, yaitu Rebu di malam Nyun sewu. akhir. NU secara resmi berfatwa tidak mensunahkan Rebu Wekasan. Saya ikut basul masailnya sampai tingkat wilayah. Di situ diungkap semua hadis tentang Rebu Wekasan itu dhaif. Termasuk di Jami' Shaghir yang menyebutkan hari Rebu terakhir akan terjadi balak-balak, itu di Jami' Shaghir juga ditulis dot, berarti dhaif. Berdasarkan hadis itu, NU secara resmi tidak mensunahkan. Tapi NU juga tidak mengingkari ada beberapa kiai thariqah ngelakoni itu. Gitu? Nah, NU juga nggak bisa melarang mereka. Betul. Jadi kalau ada orang si fulan ngelakoni itu nafsi-nafsi, bukan karena melaksanakan ajaran NU. Kalau NU tidak mensunahkan karena hadisnya nggak kuat untuk mensunahkan. Niku Rebu Wekasan. Dengan delek fatwane NU monggo, derek guru tarekohmu ya monggo. Terus dulu pernah ditengahi begini. Nek sampean tetap nggak srek hatimu lantaran hadisnya nggak sahih atau nggak hasan, sementara sampean yo kudu manut guru thariqah. Piye? Gak apa-apa sampean melok, tapi lek nglakoni lu jam-jam 8. Ya toh? Niat salat duha mare. Utawa niat salat hajat, niat salat mutlak. Ngoten. Kula tidak dalam konteks nyalahne sapa benerin sapa, hanya menginformasikan NU berfatwa tidak mensunahkan itu. Ngoten ya? Nggih ta? Aja salah paham. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang kami tanyakan yaitu berhubungan dengan pengamalan yang bermanfaat kepada orang lain. Seperti halnya di sini ada suatu hadis man mata wa alaihi syiyam soma anhu waliyuhu. Ini yang dikodokin bukannya puasa tapi sholatnya. Saya pernah menjumpai itu jamaah tapi setelahnya itu ragu lapatnya yang betul itu gimana. Ada suatu sholat misalnya yang mati itu Pak Cari misalnya, enggak Pak Cari lah, yaitu Pak
sekian enggak. Nggih. Bapak Paidi, ini ucapannya begini. Usolli fardhu maghrib, misalnya maghrib yang dikodai Pak. Pak Paidi. Pak Paidi. An. Di sini saya itu menjumpai begini lafadznya. Usolli fardhu maghribi salah sorokaatin mustaqbil kibolati kodoa li sholatil Pak Paidi. Allahu Akbar. Ini betul atau tidak? Yang betul itu gimana? Nggih. Niat ngoten niku nggih sampun leres. Cuma menawi merujuk ke kalimatnya hadis, soma anhu. Soma anhu. Haji wau afa ahujju anhu. Sampai misalnya niat ikhram haji, kula ngajak nih bapak nggih. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi an abi. Pak Mustamar, fardhu lillahi ta'ala. Nawaitu sama godin, ya dah, qadaan. Nawaitu sama godin, siapa Bu? Waidi, misalnya. Nawaitu sama godin an qadaan an Pak Haiti. Fardhu lillahi. Niat ingsun sesuk poso Ramadan minangkani ngodoi posone Pak Haiti. Terus tentang sholat. Menawi sholat niku rata-rata ulama ahlu sunnah pun masih khilafiyah. Nyaurne sholatnya wong mati nih. Lantaran meskipun hadisnya Bukhari, ngodoi sholatnya wong mati hadisnya Bukhari juga. Tapi ulama sebagian menganggap sholat itu sangat pribadi. Enggak kena diwakili wong liya. Tapi Imam Subki tetap ngotot, mbuh pribadi orang nyatane nek hadis. Ya tetep ae kena ngodoi salate wong tuwa sing wis mati. Dan Imam Subki melakukan itu untuk keluarga maupun kerabatnya. Ya. Ya. Yang satu lagi, apakah ini keistimewaan sholawat ini cuma berlaku yang di daerah Tulungagung? Katanya sholawat itu yang istimewa untuk membubarkan jamiah tahlil, jamiah kenduren, perkenduren. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi. Paul bubar napa ngoten keistimewaannya yang kelihatan. Enggak ada perintah redaksinya harus begitu. Jadi di beberapa wilayah Allahumma sholli ala Muhammad. Enten sallu ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngono enten. Enten sing ngadani selawatan. Enggak ada ketentuan barang mubah-mubah. Nggih. Nggih. Subhanallah. Nggih. Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu niki nderek nggih pirsa. Kula dipun suwuni tulung tiyang kepengin maos Quran ning boten saged cara Arab, kepengin ditulisne cara Latin. Wis ngoten iki terus ditulungi napa mboten? Nomor kalih. Nggih, sekedap rata-rata ulama mengharamkan. Karena pengucapan huruf Latin itu kadang rapodo karo huruf Arab. Tapi sebagian masih mentolerir asal setiap membaca yang huruf Latin itu didampingi guru. Didamping guru yang mana? Enten tulisan DH, dha. Enten tulisan DZ, dha. Enten tulisan DL, dha. Lek ra didampingi delo. Za. Alat zina ngono. Lamun alladzina ditulis CZ ta. Alladzina malih macane alat zina ngono. Adzan iki. Jadi kalau khawatir ngowah-ngowahi Quran, rata-rata ulama mengharamkan. Yang mentolerir membolehkan itu pun dengan syarat ora oleh maca lek gak didampingi guru. Lah padha-padha kudu didampingi guru, ya mending langsung Arabe pisan.
Nggih ta? Nggih. Nggih. Jadi andai ada huruf Latin membantu, ini enten huruf Arab sing gede-gede. Nggih. Ngisore niku L, ngisore ro, apa? R. Ngisore Z. Jadi sing diwaca tetap huruf Arab. Huruf Latin bawahnya itu sekedar membantu bahwa ini munine L, munine R, munine napa. Dan banyak huruf yang Latinnya raiso. Hak ono sing urip nulis KH, enek sing nulis CH. Kok ngerepot. Menawi kula waosaken berarti Tapi jangan ditulis Latin full. Jangan tulisaken Arab. Iya. Sing gede-gede. Ini sorry huruf Arab nih sampean bantu dengan huruf Latin. Latin. Ini ba. Bener. Misalnya bismillah gitu. Bismillah Arab. Nah, tapi sampean tulisi bismil. Nah, ngoten. Ini kan jenengan didamel amalan pribadi ngoten. Berarti nggih kula mboten mampu lek tersendamping langsung mau siambak mungkin. Intine pun jangan sampai muridin jenengan oleh ngilmu keliru. Oh nggih. Ternuwun. Nomor 2 ya. Sesuai dengan aswaja. Saya mendengar itu artinya atau perbedaannya antara sunnah dan sirah. Karena sirah ya Sirah itu cerita luas. Nabi. Ya. Sirah itu sejarahnya Nabi, hidupnya Nabi niku sirah. Ya dah? Hidupnya para sahabat juga disebut sirah. Sirah itu sahabat. Sampai tabi'in itu sirah. Yang setelah tabi'in, ulama menulis sejarahnya. Ulama-ulama setelah tabi'in, itu namanya tabaqat. Tabaqatus Syafi'iyah, bukunya gede, itu isinya sejarah hidupnya para ulama-ulama. Sejarah hidupnya, kelakuannya, hari-harinya para nabi, sahabat, nabi dan sahabat, itu namanya sirah. Pribadi-pribadi top, itu namanya bukan tabaqat, bukan sirah, tapi manaqib. Lek mek kur ketua ranting Blitar tolong aku ya ora usah ditulis manaqib ketua ranting no ora usah. Jadi membaca sirah tidak berarti sunnah, menjalankan cerita Ya, dalam sirah sirah. itu umum. Nabi ku ya, kadang jam binten, tindak karo sapa, dahar apa. Tidak mendapat pahala nanti ikut Nabi sirah. senengane lawuh kecut-kecut. Iya. Niku kan semua riwayat tentang hidupnya Nabi ini sirah. Tentu kalau dipilah-pilah ada yang syar'iyah, ada yang basyariyah. Nabi ngising itu basyariyah. Ora oleh sampean. Nyapa sama ngising nglakoni sunnah. Lah Nabi kan yo ngising. Lah aku ngising berarti kan yo tiru Nabi. Lho ngono iku piye? Ulama sampun milih-milih mana yang amal yang syar'iyah, mana yang basyari. Total semua yang dilampahi Nabi syar'iyah, basyariyah, kebiasaan. Mungkin ngidune dos pundi, daharene senengane napa. Ngoten. Niku jenenge sirah. Ikut itu tidak mendapat pahala berarti ya? Napa? Tidak mendapat pahala ngikut sirah itu. Lah ngelakoni barang mubah oleh ganjaran betul. Ya, buatan. Lah Ini kan lain dengan sunnah maksud saya. Lagi. Nggih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam waktu ada orang yang meninggal, itu pada waktu malam diadakan wa'an darusan selama 7 hari. Jadi yang sering dibaca itu bacaan surat Ikhlas. Niku afdalipun secara berjamaah atau sendiri-sendiri, dan jumlahipun ping pinten niku. Lajeng di tempat kami niku wawasan suratul Ikhlas niku dibaca secara berjamaah. Yang pertama niku 20 kali, yang pertama niku secara berjamaah, lajeng diambak-ambak, lajeng ditutup dengan berjamaah lagi. Tapi yang saya masalahkan itu pada waktu sendiri-sendiri itu kecepatan masing-masing jamaah itu tidak sama. Jadi kalau imam itu dibaca, dihitung sama dengan kekerasannya imam. Itu juga tanggapan
Saking Nggih. Yai. Riwayat Imam Al-Khiyari, sapa ngemaca qul huwallah ping 1000, maka dia ditebus dosanya. Nebus dosa niku bahasa Arab fidak. Nah, wong mati diwacane qul hu ping ewon-ewon niku lek ngarani fidak, niate nebus dosane mayit. Riwayat Imam Al-Khiyari. Lek maca ping 200 di ngapura dosa 200 tahun. Riwayat Imam Baihaqi wae lho. Siang wae lho. Niku sahih. Nah, carane piye? Niku barang mubah, ambil cara yang paling baik. Masyarakatnya awam duduk pondokan. Maka ada baiknya 10 kali, 20 kali dijak maca bareng ben wong-wong awam lek melafatkan qul Allah itu saged benar. Lek awam ra tau mondok langsung maca dhewe-dhewe. Ana sing qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Ngono lho. Tambah enggak karu-karuan. Nah, dicontoni 20 pertama bareng. Karepe kiai ini pengen nuntun ben wacanane bener. Itu ijtihadiyah. Nuntun terus kiai ini jedir. Mimiren lambene. Makanya kadang ketika kiai nganggep setelah sekian kali insya Allah wes bener, akhirnya dibiarkan mereka meneruskan sendiri. Dene tiba isik salah, yo kiai nggak eruh. Wong kiai wis ikhtiar dicontoni ping 20 mosok kurang. Dijak bareng ping 20 lho. Bre wis rada cukup to jane. Lha sing bidaan niku cah pondok tok. Wis fase-fase kabeh ya langsung monggo langsung wis dhewe-dhewe. Ngoten niku kondisi napa? Kondisional, mana yang paling aslah, mana yang paling maslahat. Monggo. Tirase musyrik. Jeren Makhrus Ali sholawat menjadi musyrik. Alasannya ada unsur tawasulnya. Gitu. Sholawat nariyah musyrik ada unsur tawasulnya. Tanhallu bihil uqadu. Dengan lantaran barokah Nabi Muhammad problem menjadi hilang. Itu kan lantaran barokah syafaat Muhammad namanya kan tawasul kan. Sing ngilangi problem Gusti Allah, tapi lantaran syafaatnya Kanjeng Nabi. Mereka memusyrikkan sholawat nariyah lantaran mereka juga berpendapat tawasul itu musyrik. Musyrik apa enggak? Isukmu wis tak jawab. Gitu. Terus ra oleh maneh jarene sebab enek Sayyidina. Sholawati ra oleh sebab ada kalimat Sayyidina. Teng Jogja, enten mahasiswa cah PMII kurang ajar. Dosen Pak Prapto apa siapa itu, lupa saya namanya. Menerangkan di kelas, nggak perlu Sayyidina, langsung aja nama. Nggak pakai Sayyidina Muhammad, nggak usah Sayyidina. Pas di luar kelas, cah PMII wani nyeluk, Prapto. Tersinggung berat, kurang ajar. Katanya langsung nama Pak. Tiang-tiang niku kadang mengharamkan Sayyidina, tapi pas sambutan pidato, semoga salawat salam dilimpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah junjungan kita itu terjemahan dari Sayyidina. Lucu, Sayyidina haram, junjungan kita oleh. Saking nggak ngerti nih. Enek sing ngaramne perkara ana Sayyidina. Enten sing ngaramne perkara enten tawasul. Enten malih sing ngaramaken karena sholawat itu enggak dari Nabi. Karangane ulama berarti bid'ah. Pertanyaannya, apa bersolawat yang redaksinya tidak dari Nabi turut haram? Kalau memang itu kaidahnya, semua sholawat
yang redaksinya tidak dari Nabi haram. Oke, konsekuen? Ya. Lek ngono sampean ora oleh maca Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngono ora oleh. Redaksi sholawat dari Nabi itu pakai fi'il amar. Allahumma sholli. Ora usum sholawat dari Nabi fi'il madhi sallallahu alaihi. Upamane jumlah ismiyah wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Niku karangan dhewe ora teko Kanjeng Nabi. Upamane sholawat Indonesia tambah rene. Semoga salat salam dilimpahkan pada junjungan kita. Kan sholawat Indonesia ya. Apa teko Nabi niku? Mboten. Lek pancen sholawat ra teko Nabi haram. Kene apa dekne kok biasa ngucap semoga sholawat salam. Kenapa dekne kok seperti biasa sambutan pidato wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Padahal itu ya ora teko Nabi. Anu padha-padha ra teko Nabi. Lek aku sing gawe gak apa-apa. Lek ulama sing gawe bid'ah, oh ya wis, ngono ae. Nuruti wong lara ati. Ranan tadi. Enten balik. Monggo. Kalau mboten ngerti praktek karoman, yang jelas berzikirlah karena Allah. Ibadahlah karena Allah. Kalau dari terus-terusan istiqomah ibadah karena Allah, terus Allah maringi kelebihan, monggo. Tapi jangan berpuas dengan karomah itu. Karena tujuannya golek ridha Allah, enggak golek karomah. Katanya kitab hikam, setiap kali seorang murid diberi karomah barokah atas amalan-amalannya, maka hati nurani mengingatkan, dudu iku saya mau golek terus. Aja mandek nang kono terus. Lek puas dengan itu, wah menguarem. Enggak mau terus dengan wiritane. Wis teko aku. Akhirnya dadi wali kukun. Masuk nih barang lembut teng awake ngoten. Istikhdamul jin ngoten mawon lah niku masuk kategori itu. Mengkhodam jin. Antara satu orang dengan yang lain enggak sama. Wong sing pancen ngerti temenan karo ngono iku dan iso ngukur. Ini ki membahayakan, ini ki enggak membahayakan, termasuk membahayakan iman, membahayakan kesehatan, membahayakan anak cucu. Sing pancen ngerti temenan ra apa-apa. Wong Nabi Sulaiman ya ngongkon jin. Jin gak nek kok nggih. Eko kae nggih. Jan tunduk temenan jin. Nek sampean akhire malah butuh jin. Ngene. Nggih ta? Nah, terus iso-iso nyon sawi iso mengselek barang. Sampean kuat bendina maca khizib. Dadi godho jin ra kuat jine. Tapi anak putumu nggak tahu maca khizib, akhirnya putumu mencelek. Sing kira-kira mudoroti, dalilnya jelas walatul bi aidikum ilat tahlukan. Jangan jerumuskan dirimu pada kerusakan, pada kemudorotan. Kulo orang per orang mboten iso ngukur. Ben diukur dhewe-dhewe, kira-kira membahayakan apa mbak? Namun niku susuk niku sami kan nggih. Susuk kalih. Sami niku istikhdam. Istikhdamul jin. Ngene. Ngangkat khodam jin. Full karena Allah. Wonge luwih hebat teko jin. Jin diperintah gelem kayak Nabi Sulaiman. Monggo. Kalau ternyata kalah karo jin, aja kakean pola. Engko sampean diperintah rono-rono. Monggo. Sampun? Sampun sedaya nggih. Yun sewu ada satu lagi barangkali ini mungkin yang terakhir. Di dalam makalah ya ini nomor 10 sudah dijelaskan tentang kodok sholat sunat. Yang ingin saya tanyakan bukan kodok sholat sunat. Barangkali ada ini, tolong diberi tahu informasi yang terkait. Sing nomor 1 kodok sholat fardu sak dhuwure niku. Gimana Yi? Sing dhuwure lho. Namaan sholat itu maksudnya konteksnya sholat fardu itu. Setelah itu terus sholat malam dah. Iya. Kan ada 3 hadis teman-teman. Oh iya.
yang ingin saya tanyakan ini. Terus ngeten. Ada yang nggak saya tulis di situ, ada 3 hadis panjang. Pertama ketika perang Khandaq, riwayat Bukhari. Asar nggak sempat sholat. Bareng sering ngemeh mingslep. Umar bin Khattab matur, Nabi kula dereng sholat. Nabi yang jawab, aku ya durung sholat. Terus akhirnya mereka menuju Bathan untuk wudhu. Bareng pada wudhu, fasallahu asra ba'dama gharabatis syamsu. Lalu Nabi dan para sahabat sholat asar setelah matahari terbenam. Ini ku jenis sholat waktu wis entek. Jenis sholat qadha. Itu riwayat Bukhari. Yang kedua, ketika Nabi tindakan, kunna fi safarin. Terus tindakan ngeten bengi-bengi ngantuk. Famala anitarik, terus minggir menepi sare teng mriku. Nabi wis wanti-wanti termasuk kepada Abu Hurairah. Jaga lho ya. Golek wayahe subuh wong-wong dikuka. Jar Abu Hurairah, aku jane ya jaga. Bareng meh subuh mripat ra kenek timpet. Fakana awwalu man istayqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya justru orang yang pertama tangi bangun itu Rasulullah. Wa kanatis syamsu ala dhahrih. Pas Nabi bangun, itu matahari sudah di atas punggungnya. Berarti jam-jam songon. Wudu, salat, qadaan jama'atan ma'muman. Sahih Muslim. Sahih Muslim berikutnya, pas dari Quraidah menuju Quraidah, Nabi jauh. Allah yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Quraidah. Karena pasukannya terus cepat sampai Quraidah. Lek dadak salat asar, nanti teko kono kedisianmu musuh. Nabi wanti-wanti, ojo pisan-pisan salat asar kecuali wis teko Quraidah. Nah, sahabat terbagi 2. Ada yang memahami maksudnya kon cepet-cepet, rapopo salat yang kene pokoknya cepet. Anek semamai letter salate asar kudu ning Quraidah. Termasuk Nabi itu salat asar di Quraidah. So, mlaku mawon sampai Quraidah wis entek asare. Akhirnya salat maghrib, salat asar setelah matahari terbenam. Dulu ketika diskusi dengan maaf almarhum Pak Majid, apa? Nur Khalis Majid kalih tokoh PKS itu apa? Hidayat Nur Wahid teng Al-Hikam. Beliau juga mitir hadis ini. Tapi dalam konteks bahwa orang itu boleh ijtihad dan beda paham enggak apa-apa. Jadi Nabi dawuh ojo pisan-pisan salat asar kejaba lek wis teko Quraidah. Enek sing memahami salat asar kudu ning Quraidah. Ana sing memahami sing penting cepet-cepet ndang teko kono. Najan sholat neng dalam. Ternyata sahabat beda pendapat rapopo. Nah, ulama beda pendapat rapopo. Jadi mereka berdua menyetir hadis itu untuk dalili beda pendapat rapopo. Lek madhab Syafi'i yo nggih daliliku plus nggih dalili sholat ketinggalan diqadha. Sholat asar wis ning Quraidah, makna sholat waktune asar wis telas. Berarti qadha. Nah terus apa enggak dilarang sholat di akhir waktu? Yang dilarang itu mentakhir sampai waktu habis. Sengaja randang-dang sholat sampai waktu ini entek. Dene waktu ini wis entek. Ya kan? Nglakon ini tetap wajib. Jadi anjungan kula matur tepat waktu wajib. Ngelakoni ini yo wajib. Ketika kewajiban tepat waktu itu nggak bisa terpenuhi, ngelakoni ini tetap wajib. Sami kalah nyuruh tanggal loh. Kapan sanggupe? Tanggal 1 Oktober. Tepatnya waktu wajib, nyaure yo wajib. Raiso tepat waktu, nyaure tetap wajib. Ojo kok raiso tepat waktu, ra nyaur ngono. Tak duduki sampean. Monggo. Maaf ya, yang ingin saya tanyakan tadi ketika
di bulan Syawal itu kan populernya man shoma ramadhana summa atba'ahu sittan min Syawal karena kasyami hari kulihi. Ternyata pada bulan Syawal ini belum sempat puasa sunnah Syawal. Terus dikodok untuk di bulan setelah Syawal itu ada apa tidak dalilnya? Atau boleh apa tidak ya? Secara umum amal yang mustaqillah itu dikodok bisa. Jadi poso, sholat niku ada yang mutlak, hajat itu mutlak. Enggak ada waktu tertentu, enggak ada aturan tertentu, bebas-bebas mawon. Niku mboten usah dikodok. Tapi beda misalnya sholat malam, gitu. Waktunya tertentu, jumlah rakaatnya tertentu, ketinggalan dikodok pagi. Ngoten niku. Terus sholat qobliyah, sholat tahajud itu sholat sunat mutlak. Lek witir itu sholat sunat mustaqilah. Memang sunnah. Ngoten. Sholat qobliyah, apalagi wis istiqomah. Durung sholat qobliyah zuhur dikomati, berarti dereng sholat qobliyah. Mengke bakto sholat zuhur, sholat ba'diyah, sholat maneh ngodoi qobliyah. Ngoten niku kenging. Lek lain dengan sholat sunat mutlak tahiyatul masjid. Wah, aku mung durung tahiyat, saiki tak sholat tahiyat ngodok ora kena. Ngoten. Nah, poso nggih sami mawon. Poso-poso yang mustaqilah termasuk napa? Poso Syawal niku bisa dikodok. Tapi ya tetap nilainya rapodo ketika itu di bulan Syawal. Dan nawi itu neneng ati ya kodoan, ojo adaan. Sil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah ada dasarnya sholat sunat rakaatul witri dengan 3 surat? Itu saja. Oh, rakaat terakhir kulhu falak nas. Nggih. Niku teng Bulughul Maram ditulisi dhaif. Oh, jadi kalau cuman baca 1 surat pun tak apa-apa. Ya ora apa-apa, wong ora maca surat ya ora apa-apa. Kan mayoritas 3 kali. Napa? Di waktu membaca itu rata-rata kan mayoritasnya 3 kali. Monggo mawon luwih akeh luwih apik. Ya, Lek perlu aja diwaca iku tok. Wis. Maca Yasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun? Niku sami mawon Yai. Wonten titipan pertanyaan sami ya. Dan wonten sebuah hadis yang mengatakan bahwa surat Al-Ikhlas niku sepertiga dari Al-Qur'an. Nggih, leres. Niku menawi diwaos wonten salat ngoten nggih. Napa nggih? Angsal nggih. Oleh. Nggih. Nggih sampun. Sampeyan nek maca Sahih Muslim, niku nemu riwayat Nabi itu tahu salat wengi dimakmumi karo Ibnu Mas'ud, tahu wae. Diwacane Baqarah entek gak ruku. Diwacane An-Nisa entek durung ruku. Diwacane Ali Imran. Iku wis saben nemu ayat kok nyebut neraka, meneng sih. Ndonga ya Allah, hindarkan kami dari neraka, jauhkan kami dari neraka. Maca maneh ketemu ayat nyebut rahmat, mandek sih. Ndonga ya Allah, kula nyuwun rahmat. Yang itu menginspirasi ulama untuk membuat semacam Yasin Fadilah itu. Yasin Fadilah itu maca Yasin, tapi engko lek nyebut salamun qalami rabbir rahim terus ndonga njaluk selamat. Nyebut apa? Ndonga njaluk iku sesuai dengan konteks ayat itu. Oleh pora ketemu ayat ngene ndonga, ketemu ayat ngene ndonga. Oleh. Lah iku mau Nabi ngimami tawoi. Saben menyebut neraka ya mandek sik ndonga. Nyebut swarga mandek sik ndonga. Dadi oleh, mundak mandek ndonga ya oleh. Napa?
Fir'aun. Tapi sakjane nglaknati wong kurang apik. Ngene. Lagi. Masalahe lek wong iku urip, matine durung mesti suul khotimah. Ngoten. Lek niku sing dilaknati Fir'aun, ora mok lanati lho wis remek. Wis lungset, wis penjut kabeh. Monggo yu. Sampun yu. Oh sami rawon. Nggih sampun. Nggih. Padahal kan ada yang mati itu dalam lautan, mungkin tidak sampai dikubur. Piye ta? Saya kira niku hidayahnya kan wonten Gila. si kubri ngoten. Padahal ada yang meninggal tidak dikubur. Karena meninggal. Maksud alam kubur ya alam barzah. Pokok wong yang wis mati ya jenenge semuanya masuk alam kubur, alam barzah. Sawaun fil hawa. Wasawaun dicor ning jero cor-coran. Wasawaun digantung ning ruang tamu. Mereka semuanya sudah masuk di alam barzah. Alam kubur masuk di alam barzah. Sampun nggih? Sampun? Al-Fatihah. Subhanallah an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, niki ikrar niat ingsun dadi wong NU sampai mati. Nggih? Nah, sakdereng ikrar ada yang satu poin ketinggalan, HTI terus Pak Asir dan sebagainya nganggap Indonesia itu negara tauhid, negara batal. NU menganggap Indonesia sah, final. Gitu. Nah, argumentasi ini apa? Satu, ulama-ulama besar ikut mendirikan negara ini. Lek sampean mengafir-ngafirin negara, iku padha karo menghina Mbah Hasyim Asy'ari, menghina Diponegoro, menghina Terus ulama-ulama yang ikut berjuang. Nomor setunggal. Nomor kali Indonesia itu ketika kita yakini sah, maka Presiden Soeharto sah. Meskipun nggak sempurna tapi ya tetap sah. Nek presidennya sah, ngangkat menteri agama sah. Menteri agama sah, ngangkat ketua KUA Sumber Gempol sah. KUA ini Sumber Gempol sah. Tahun 1905 ngerabekne bapakmu karo mbokmu yo sah. Bapakmu mbokmu rapine sah, berarti sampean lahir dari anak sah. Mereka-mereka yang meyakini negara ini nggak sah, berarti presidennya nggak sah. Presiden nggak sah, ngangkat menteri agama yo nggak sah. Menteri agama nggak sah, ngangkat KUA Sumber Gempol yo nggak sah. Nah itu nggak sah, nerabek nih bapakmu mbokmu yo nggak sah. Lelek bapakmu mbokmu rapine nggak sah, pian dadi anak apa? Oh, macam-macam ngarani negara nggak sah. Paham ya? Terus konco-konco yang sering mengatakan negara batal, negara tauhid, hormat Pancasila, hormat merah putih haram. Niku ternyata tamat dari Unipro, tamat dari IKIP, dari mana-mana, kathah sing daftar PNS. Lari-lari lho, kuatah sing dadi PNS. Gajine yo gelem. Jan wong nyun sewu cara kasare tapi sanes kula. Cangkeme ra kena dipercaya. Tapi sanes kula lho nih. Lah piye? Demo-demo negara tauhid, negara setan. Mari ngono dadi PNS gajine ya arep. Sertifikasi ya ditampa.
Ngapa kena dipercaya wong ini? Deal. Nomor satu terus. NKRI itu penting, tetap utuh dan aman dalam rangka melindungi minoritas muslim di luar Jawa. Lek enggak enek NKRI utuh, kasihan nasib minoritas muslim di Bali, minoritas muslim di Papua, di NTT, di Tapanuli, dan di mana-mana. Mereka meskipun minoritas, dakwah tenang, ngaji tenang, TPK tenang, Jumatan yo tenang, lantaran masih dilindungi hukum dan aparat di wilayah NKRI. Lek NKRI bubar, piye nasib wong-wong. Jadi harus utuh. Nomor satu terus sih, NKRI ini najan ketorone ngene-ngene, ketorone duduk negara Islam. Cara wong jenenge Paimin, Paijan, apa? Paijo ngono tok. Ning nyatane tugas pokok yang diamanatkan syariat, tugas pokok yang diamanatkan syariat supaya dijaga niku Indonesia sik nglakoni, sik njogo. Napa tugas pokok niku? Hifdzuddin, hifdzul aqli, hifdzun nasli, hifdzul mali, dan hifdzul irdi. Negara sampean sanggup jaga agama apa ora? Sanggup. Loh, sampai muslim Papua dijaga. Jadi Indonesia itu tulisannya duduk negara Islam, tapi wong Islam ya dijaga. Hifdzuddin, tugas hifdzuddin dilaksanakan. Hifdzun nasli, jaga keturunan. KTP ditulis bin sapa. Surat nikah diurus, KUA dibayari. Semuanya itu dalam rangka menertibkan fulan anak sapa, fulan oleh warisan teko sapa, fulan waline sapa. Hifdzun nasli dijaga. Hifdzul akli, menjaga mengembangkan pendidikan, ya dilakoni. Najan terseok-seok, tapi tetap dilakoni. Terus menjaga hak kepemilikan, apa? Properti, motor ono BPKB ini, tanah ono surate. Itu semua biar kepemilikan itu jelas semua. Indonesia yang ngelakoni, negara Indonesia loh. Hifdzul irdi, menjaga harga diri, ngelok-lokne wong ra oleh, menghujat wong ra oleh. Duduk negara Islam, tapi 5 tugas pokok yang diamanatkan syariat oleh NKRI juga dilaksanakan. Lah wis apik dah. Mau gawe negara Islam model Saudi lho, ya kudu mesti iso njogo ngene iki. Terus berikutnya, RI ra oleh bubar. Sebab RI itu nyoto-nyoto melaku. Nyoto-nyoto wujud, nyoto-nyoto melaku. Najan durung sempurna. Negara impian, negara ideal menurut HTI, menurut apa-apa. Katanya top, tapi sampai sekarang belum wujud. Nek kula niki Joko, perawan niki rapate ayu, wong aku ya rapate ganteng. Ngene. Masih ora ideal tapi nyoto gelem. Cocok, wong tua ya padha cocoke. Wis ditentokne sok ben dadi manten. Rapate ideal tapi enek tenan. Uniku cara sampean diganggu kanca. Mas, batalno iki. Wong bojomu rapate ayu batalno. Lek wis mok batal niku tak golekne sing wayu pol. Enek apa ora areke? Ya mbek menawa. Cara enek gelem ora karo aku? Ya mbok menawa. Aja gelem melepas sing wis cetha wela-wela. Ngarep-ngarep sing durung mesti. Ning ngarepmu ana sego tiwul. Rapate Bilqis ning ana. Asli ana di depan mata. Aja dibuak ngarep-ngarep raja lele sing rong mesti. Indonesia ini rong patek sempurna, ning enek tenan. Ya mlaku tenan. Ngoten ya? Aja dibubarne mung ngarep-ngarep sistem baru yang belum mesti. Kaidahnya la yajuzu tarkul muhaqqaq li ajlil mauhum. Ora oleh ninggal barang sing wis nyoto mung ngarep-ngarep barang sing sik diangen
Jangan-jangan. Realitas Indonesia ada 200 juta umat Islam lebih dan aman. Ada 500.000 masjid aman. Ada 15.000 pesantren lebih aman. Ada sekian ribu madrasah sanawiyah aliyah aman. Belum perguruan tinggi Islam, belum panti yatim, belum langgar-langgar. Ada sekian ribu TPQ aman semua. Berlindung di NKRI. Ketika niki bubar belum tentu aman. Al-muhafadhah 'alal qadimis salih wal ahdu bil jadidil aslah. Atas pertimbangan ini semua Kiai-Kiai NU berpendirian NKRI sah, NKRI final. Kita wajib melakukan perbaikan, tapi lewat reformasi, tambal sulam, perbaikan, pendidikan, dakwah. Ora kok bongkar bangunan, tapi durung mesti iso ngetekne. Tambah dibubari durung mesti iso ngetekne maneh aja. Cara bengkel bongkar nggak iso. Terima bongkar nggak iso pasang nojo. Nah, hati-hati masalah negara, hati-hati. Gus Dur niku tentang nasionalismenya. Saya lahir di Indonesia, makan makanan Indonesia, minum air Indonesia, minum ASI ibu Indonesia, nikah wanita Indonesia. Saya ngaji, salat, anakku ngaji, salat, mondok, sekolah, semuanya terjadi di Indonesia. Aku nyambut gawe golek duit neng Indonesia. Kajiku neng Mekah, tapi golek sangu yo neng Sumber Gempol. Neng Indonesia ngoten maksudnya. Dan saya pun ingin mati dikubur di Indonesia. Jan nasionalis tenan. Islamnya top, Indonesianya yo top. Humanisnya, manusiawinya juga top. Itulah yang digadang-gadang NU. Kader NU itu Islam pol, humanis pol, Indonesianis pol. Islami banget, manusiawi banget, Indonesia banget. Bahasanya Ahmad Siddiq, ukhuwah Islamiyah, ukhuwah wataniyah, ukhuwah basariyah. Telu-telu nih podo pentingnya. Nggak boleh ada yang kalahkan. Dan NU bisa menjaga tiga-tiganya sambil berjalan seiring. Enek ngaji, Rahman gak situ ngaji. Enek Indonesia, enek Islam gak barokah, neraka kabeh. Islam, kemanusiaan Indonesia. Paham niki nggih? Kutungun. Ayo nyanyi sik. Mari ngene ikrar. Gak apa-apa nyanyi. Indonesia tanah air beda. Indonesia mana? Setunggal kalih tiga. Indonesia tanah air beda, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari tua, sampai akhir menutup mata. Sampai menutup mata, mati dikubur juga di Sumber Gempol Indonesia. Ya parah. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba
وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Ya Allah, kula ikrar netepi NU, dadi wong NU ngantos mati. Kok ora maca kabeh, ana sing ora pengen dadi NU. Balik maneh. Ya Allah, kula ikrar dari NU netepi NU ngantos mati. Ya Allah, kula ikrar derek berjuang teng NU sak kuat kula ngantos mati. Ya Allah, kula ikrar ikhtiar sak saged kula supados keluarga kula, anak-anak kula, mantu kula, putu-putu kula ugi dadi wong NU. Ya Allah, kula ikrar mboten badhe ngrewangi, mboten badhe dukung tiyang utawi golongan utawi kekuatan politik sing nyoto-nyoto bertentangan kali NU, ngrusaki NU. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Berarti ra oleh nrimo mantu sing ra NU. Kejaba dengan syarat. Gelem mangko nrimo sampean, tapi saiki uga berubah dadi NU. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اجعلنا واهلنا واولادنا وتلاميذنا واصحابنا من اهل العلم والخير ولا تجعلنا واياهم من اهل الجهل والضير. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا اديته ولا عيبا الا سترته ولا مريضا الا شفيته ولا ضلا الا هديته ولا عيبا الا سترته ولا فقيرا الا اغنيته ولا عازبا الا زوجته ولا متزوجا الا رزقته ولا فريدا الا صحبته ولا غائبا الا رددته ولا ولدا او طفلا الا ربيته واصلحته ولا طالب علم من طلابنا او جماعتنا إلا نفعته بعلمه ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. صلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ijazah donga gampil rezeki, nek ndutang gampang nyaur. Kula waca ping 3 muga-muga apal. Nek ra apal nasibmu. Enten sahabat sowan Sayyidina Ali utang kula numpuk mboten saged nyauri, mboten saged nyicil. Jarene Ali, sampean gelem tak warai donga teko Nabi. Iki lek mak waca utangmu sak pirang tetep iso nyauri. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Allahumma kfina, ya Allah cukupkan kami bihalalika dengan rizkimu yang halal, an haramika jauhkan kami dari rizki yang haram, wa aghnina sugihkan kami bifadlika dengan peparing panjenengan, anugerah panjenengan, amman siwak. Kula mboten usah njaluk-njaluk teng menungso, ora usah ngemis apa maneh ning Gunung Kawi. Allah makfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Ansor banser fatayat dang rapi. Muga-muga sugih cukup rezekine. Bihaqqil Fatihah. Kula nyuwun ngapunten, HP kula 081 555 07314 081 555
Ampun? Alamat Malang, belakang UIN, Pondok Pesantren Gasek. Belakang UIN Malang, Pondok Pesantren Gasek. Istri 1, anak 7. Bojo siji, anak itu. Lahir asli Kalipucung, Sanan Kulon, Blitar. Asli kelahiran Kalipucung, Sanan Kulon, Blitar. 22 September 66. 22 September 66, telung dinongkas. Pas 46 tahun. Wis tuwek. Maulid. Yang mereka kata santri ayu. Sampeyan sing kepengin mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.